Donk, bonzour bann kamarad lapres, bonzour bann internot. Kouma zot kone, Linion Pep Morisien ti fer enn demann resaman opre komiser de polis pou tenir enn rali, enn rali motor veikil, samdi le 25, apartir 14 er pou li. Ena telman kiksoz ki pe pase ou ki pa pe pase dan sa pei la, e sirtou bann zafer golmal, kouma dabitid, pou ne pa sanze. La, gouvernman dir ou, dan so Finance Bill ki pe vini, si ou pa anvi get figir misie Pravind Jugnauth lor MBC, al pey lamann 50 000 roupi. Dakor ar sa ou? Kot nou pe ale dan sa pei la? De lot kote, si enn dimoun, par exanp, enn pike, li zir enn fo afidavit, so lamann, li zis 10 000 roupi pou li. Anfin, apre tou sa, nou kone bann lamann abiziv ki ena lor Quarantine Act. Be, antouka, nou pa dakor pey enn lamann 50 000 roupi si enn dimoun pa anvi get MBC pou pey 150 roupi. Donk, nou invit bann Morisienn, Morisien, ba, partisipe, vinn partisipe dan sa rali ki nou pe fer samdi. Donk, li pou randevou 13 er 30, lari Madam kot Pagod. Donk, bann kamarad avek mwa zordi, sakenn pou exprim zot lor sa size la e pou invit lapopilasion vinn partisipe dan sa rali la, vinn exprim zot koler, fristrasion dan sertin ka. Donk, mo pas laparol imediatman a Percy Tong. Mersi boukou ki zot inn organiz sa rali la, Linion Pep Sitwayen, parski anfet, Morisien, nou dan enn fristrasion, dan enn soufrans ki finn ler nou exprim nou, me pasifikman. E se poukwa sa rali la, li inportan, parski pep nou exprim nou pasifikman lor tou bann problem ki afekte nou. E mwa, mo ti anvi koz enn problem ki, pou mwa, mo pa dakor ditou. Kan ti ena Covid, ena 2 an, ti ena bann restriksion saniter ki mondialman inpoze par Lorganizasion Mondial Lasante, aplike par tou bann gouvernman eropeen, amerikin, e Moris nou swiv direk, avegleman, nou finn fer li. E zordi, 2 an apre, tou sa bann pei la inn anlev zot bann restriksion. Mo pe demann mwa kifer nou gouvernman Moris, kan nou swiv bann la, tou seki zot fer a linternasional, ek zordi nou pa pe swiv li, piske nou pe port mask. An Almagn, ou kapav al dan enn restoran, ou pena tes vaksine, tousala. Donk sa, mo trouve li mari grav, e sirtou antan ki artis, sa penaliz nou, parski nou pa gagn drwa fer konser, plis ki 50 dimoun, alor ki, dernieman, ti gagn sanpiona atletism sportif, stad vid, alor ki Lerop, tou stad foutbol plin, konser plin, Sakifo inn deroule La Réunion plin, e mem ena artis etranze vinn Moris, mo tann dir, zot inn gagn konser plin. E zot bizin konpran ki artis se nou gagn-pin, e si zot tir sa, anmemtan nou anpes Morisien defoule dan lamizik, dan lazwa, pou tir sa bann stres ki zot ena dan latet, dan lakiltir e dan lamizik. Donk sa, mo trouv mari grav, e bizin donn nou enn rezon, e dayer, si ena sa rali la, se akoz restriksion saniter, nou pa gagn drwa manifeste plis 50 dimoun, nou oblize roul dan loto. Bon, donk, mo demann mwa, eski se zot pe tarde pou pase pou anpes nou marse a nou dizenn de milie de personn? Donk, mo demann tou bann dimoun ki pa dakor ki nou kontign met mask, fer restriksion saniter, et cetera, ki nou anlev sa o pli vit, parski tou lemond antie inn anleve e nou pa pe swiv. E dayer, mo donn zot enn lexanp, li pa servi nanye, piske Rodrig pa ti ena Covid ditou. E nou ouver Rodrig nek pou bann dimoun ki vaksine. E lerla Rodrig, kouma enn Covid inn fane. Savedir bann dimoun vaksine ki'nn amenn Covid dan Rodrig, piske zordi konn enn dimoun vaksine, li kapav pozitif e li pa anpes ou fann Covid. E pou termine, mo ti anvi enn ti zafer, parski o depar, vremem sa zafer MBC la, konserne, tou dimoun oblize pey 150 roupi. Me mwa, mo anvi rapel zot enn zafer. Mo pena televizion kot mo tifi, kot mwa, e mo pe pey 150 roupi alor ki mo pena televizion, e mo finn port plint a la CEB senk fwa, ena so bann nimero, e finalman CEB dir mwa, ou kone, si ou pena televizion, nou, nou nek ankes ou 550 roupi. E mo donn nimero telefonn MBC, enn dimoun MBC pou vinn tcheke dan ou lakaz si ou ena televizion, si ou pena televizion. E mo telefonn MBC, ziska ler pankor vini. E osi pa servi nanye, parski kan li vini, mo kapav tir mo televizion zis avan li vinn vizit mwa. Donk, bann dimoun ki oblize peye, sa wi, me bann dimoun ki pena televizion, kifer zot oblize peye? E se sa, mo pou termine la mem, e mersi pou donn nou lokazion manifeste, vinn an mas dan rali. Mo rapel li ki boukou dimoun deza pe pey MBC lor MyT, lor Canal Plus. Exact. Ok, donk, peye, repeye, peye mam. Donk, Raouf Khodabaccus. Chers amis mauriciens, mauriciennes, Lapopilasion ankoler avek MAF. Lapopilasion fatige. Lapopilasion anvi viv libreman. Lapopilasion ankoler. Li ankoler kont lavi ser. Laboutik, sipermarse, kan ou ale, ou fer koler. Bann pri, bann lartik pe kontigne monte 10 fwa mari ser. Alor, ou ankoler kont lavi ser, ou ankoler dan laboutik, dan sipermarse, ou ankoler kont bidze, ou ankoler kont restriksion, ou pa santi ou lib, me ou pe strese avek koler. Se pou sa ki Linion Pep Morisien, ki li pe dir? Li pe dir tou bann Morisien, dimoun, bann zenes, sirtou bann zenes, zot tre, tre ankoler parski zot pa lib. Zot ti anvi viv kouma zot ti pe viv avan Covid. E gouvernman pe mintenir bann restriksion, e bann zenes ankoler. Alor, lapopilasion morisienn, li pa bann dezorder, li pa kraz partou, li pa bril loto, li pa kraz magazin. Alor ki li fer? Li manifeste pasifik. Alor, nou pe invit ou, Linion Pep Morisien, nou pe invit ou, samdi, 2 er. Nou pou fer letour Port-Louis. Alor, pa gagn drwa manifeste, marse. Me nou pou roul lor motosiklet. Nou pou roul lor bisiklet. Nou pou roul dan nou loto. Ou pe ankoler kont lesans ser. Me ou pe kriye mem, gouvernman li pa pe ekoute, li sourd, li aveg. E petet li pou remont lesans ankor dan bann zour ki pe vini. Alor, se pou sa ki nou pe dir, ki nou pou fer malgre sa, nou bizin met enn tipe lesans dan nou loto, nou bizin al travay, nou bizin roule. Alor, nou pou roule dan lavil Port-Louis pou nou exprim sa koler la. Koler kont lapolis, koler kont latortir, koler kont bann minis ek bann depite arogan, koler kont bann zenn depite ki pe fer bann zenn gagn onte dan Moris, seki zot pe fer dan parlman. Alor, ena enn koler zeneralize. Alor, nou pe invit ou pou vinn exprim sa koler la avek Linion Pep Morisien dan sa demonstrasion ki nou pe fer dan lavil de Port-Louis. Avek se kelke mo la, mo dir madam, misie, mersi. Mersi, Raouf. Donk, Samir, pou prosin intervenan. Bonzour Lil Moris e bonzour bann kamarad lapres. De nos jours, letan ou get kou lavi, kot finn vini, avek logmantasion lesans mem, nou trouv sitiasion pe deteryore zour an zour. Alor, mwa, mo fer enn lapel, ou kapav pran li kom enn mo dord, pou bann dimoun ki travay dan bann bazarie, mem li bann dimoun ki vann legim, pran zot kamion pou vinn travay dan bann lafwar, bann marsan linz mem, kot zot ena bann goods vehicle, kot zot met lesans pou vinn travay, kot zot mem zot trouv lasitiasion tre, tre difisil. Alor, mwa, mo lans enn lapel avek sa bann dimoun la. Desann, get la, Linion Pep Morisien finn pran ledevan a sak fwa ki ou trouv britalite polisier, ki ou trouv diferan evennman, ou trouv enn sel lekip, se Linion Pep Morisien ki pran ledevan pou sansibiliz lapopilasion e pou tir sonet dalarm kont le gouvernman. Alor, mwa, mo fer enn lapel plito a tou sa bann dimoun la, marye pike, desann an mas dan Port-Louis, 2 er 30, samdi 25. Pa mank sa lokazion la, se zot kapav exprim zot dan sa bann manifestasion, rali ki pou ena la. Mersi. Mersi, Samir. Donk, Georges Ayan. Mersi, kamarad prezidan. Mwa, tou sinpleman, mo pou azout seki Lopersi finn koze, se ke redevans televizion, la, nou pou bizin pey 150 roupi, mem si nou pa kontan, mem si nou pa konekte avek la MBC. E si ou pa peye, ou ena 50 000 roupi lamann, zot finn amande, e ou ena bal prizon. Ou kone, ena boukou Morisien, zot met MyT. Kan zot met MyT, zot zwe fim, e anmemtan, finn gagn televizion MBC. Pa pou sa ou bizin pey 150 roupi. Ou bizin ena enn drwa. Ou bizin ena enn liberte pou swazir informasion ou televizion ki ou anvi gete. E la, nou pe fer enn lapel avek tou sa bann Morisien ki dir, "Mo pa dakor, parski mo bizin get tel minis ou tel premie minis ou tel depite, mo pa kontan, mo fatige, nou gagn zis enn sel son laklos." Desann, vini samdi le 25 pou vinn exprim ou mekontantman. Parey kouma kamarad Raouf finn dir, pou exprim ou koler, me pasifikman, dan enn gran rali ki pe ena samdi le 25, desann vini ver 2 er, kot Lari Madam, akot Lapagod, sa pou demare laba. Kamarad, mo osi, mo krwar nou bizin ena lape sosial. Me san sa bann problem la, nou napa pou kapav. Ou ankor ankoler, ou pa dakor pey 150 roupi, me li pe met presion lor ou. Me se enn fason pou vinn exprim ou. Samdi, mo invit ou avek tou bann fami, desann vinn dan Port Louis, ann al fer enn rali pou exprim nou mekontantman. Mersi boukou. Mersi, Georges. Si omwin MBC ti fer bann lemision korek, demokratik, kot ena bann deba, kot tou dimoun kapav vini. Me non, kouma to dir, enn sel son de cloche. Bruno Lorette. Bonzour tou bann kamarad internot, bonzour tou bann kamarad zournalis. Depi ki Linion Pep Morisien inn fer bann revandikasion, depi ki Linion Pep Morisien inn fer bann manifestasion, ou finn gagn rezilta. Enn de premie revandikasion, mo pran li resaman ki nou'nn fer, kan mo ti koz avek minis Sekirite Sosial, pansion inn retourn dat ki ti bizin pou bann personn aze e pou bann personn ki ena enn andikap. Sak fwa ki Linion Pep Morisien desann, ou'nn gagn rezilta. Nou, lider lopozision ti dir, lesans pou mont ankor. Me nou'nn desann lor sime, pri lesans pa finn monte. Linion Pep Morisien, nou kontigne desann, nou kontigne fer seki ena pou nou fer. Zordi, si ou'nn gagn 2000 roupi ogmantasion lor pansion e 1000 roupi bann anplwaye, se gras osi a Linion Pep Morisien ki'nn desann lor sime e ki'nn fer konpran. Nou kapav pa dakor avek montan la, me nou gagn enn ti bout. Ki vedir, tou bann aksion ki nou'nn fer ziska ler, Linion Pep Morisien, ou'nn benefisie, ou'nn gagne. Li inportan zordi ki nou pran konsians ki Linion Pep Morisien pe fer pou ou. Samdi, mo fer enn apel ankor a zot, parski li inportan osi ki nou al milit e nou dir non a tortir, violans e britalite polisier. Parski zordi, li sertenn personn, demin li kapav ou zanfan. Li pa normal ki sertenn polisie inn transfere e ena pe travay dan bann stasion de Haute Plaine Williams. Li pa normal ki pa ankor ena okenn case de using and bearing of prohibited weapons. E pa bliye osi ki stasion Terre Rouge ti servi kouma enn antrepo. Li ti servi parey kouma enn stok zarm ki ena dan kazern santral. Kazern santral ena enn plas kot ou stok tou bann zarm. Apre, lerla kan ou bizin, ou sorti, ou tir li, ou ale. Me zordi, CCID pa ankor anket lor sa parti kot CID Terre Rouge inn servi stasion kouma enn depo, kouma enn arsenal pou bann zarm. E sa, okenn case pa ankor loze. Nou ena osi bann ka de britalite e bann mor ki'nn arive an selil. Nou pou vinn lor la osi. Tou nou aksion ki nou'nn fer zordi inn port so fri e ou'nn benefisie, Morisien. Nou bizin kontign dan sa lelan la, nou bizin kontign dan sa bann aksion la. Parski sel mwayin ki nou kapav fer bann la kapitile. Mo kont lor zot samdi le 25, ki nou zwenn apartir 2 er, nou koumans gather dan Port Louis e nou fer sa vinn enn sikse. Parski, pa bliye, san zot, pa pou ena sanzman, e san nou, nou pa pou kapav fer travay la. Nou bizin zot pou kapav fer travay la ansam avek Linion Pep Morisien dan linite e sirtou dan ladisiplinn, nou fer kiksoz bouze dan sa pei la. Mersi boukou. Mersi Bruno. Donk, bann kamarad lapres, si zot ena kit kestion, ekout zot. Enn ti mo, mo dir, rali la, kot sa pase? Donk, rali, efektivman, randevou se Lari Madam, kot Pagod. E la, li pou kontigne direksion lopital ditou. Bon, biensir, kan nou pas devan lopital, nou pas devan bann legliz, moske, et cetera, nou pa klaksone. Donk sa, se dan bann zafer normal. Nou pe fer letour kazern ziska, kouma apel sa, Government House, John Kennedy, Government House, de lari Royal, pas par Plaine Verte, e nou repran lari Desforges, nou desann direksion minisipalite, Pope Hennessy, lari Labourdonnais, e nou reterminn kot nou koumanse, donk lari Madame. Bann kondision ase normal, kouma bann diferan lezot rali, hein, bon, ali zisteman devan mwa, donk, ok, bon, ena bann regulation ki pou bizin swiv, par exanp, bizin met mask, social distancing, dimoun pa kapav sorti dan veikil marse, ok, donk sirtou napa sort dan veikil marse, mwa ki pou bizin andan. Donk, go slow, misbehaving, et cetera. Me bann kondision normal, ok, nou fer plizier rali, donk tou pas bien, mo, se laroutinn. Donk, mo razout de mo lor seki Bruno inn dir konsernan britalite polisier, tortir polisier. Donk, Linion Pep Morisien inn avoy aux Nations Unies, Komite Tortir set semenn, enn petision ki'nn signe par 20 personn ki'nn sibir sa bann britalite la. Ok, donk se bann petisioner. E le dokiman est aktielman avek Komite Tortir. Donk ladan, se, zot pou vinn Moris. Donk, nou pe atann kelkepar zot retour. Se lie a sa bann temwagnaz la, se zot mem ki'nn sign sa. E mo ti kapav azout enn mo, zisteman, bien sir, sa zafer tortir polisier la, parski, kouma azout enn mo, kouma mo pe dir, bann temwagnaz, inn gagn plis ki 50, 60 temwagnaz, e temwagnaz pou kontigne. Me sa, se bann temwagnaz bann dimoun ki'nn soufer de tortir polisier, ki ankor vivan. E mwa, kifer sa konsern mwa boukou, parski mo rapel ki Kaya, ena 23 an, li'nn mor. Donk, nou pe koz bann dimoun ki kapav temwagne, me fode pa bliye, inn gagn ototal 60, dapre mo bann sif, 68 mor dan sa 25 dernie lane la an prizon. Sa vinn enn mwayenn de de mor par an. Sa bann la pa'nn kapav temwagne. E dan ka Kaya, par exanp, ena dan prose, kan mo ti ale, ti ena bann prizonie ki akote, zot inn tann, "Pa bate, pa bate." Aster, fami Kaya inn gagn 5 milion. Tou bann lezot ki'nn mor dan prizon. Pa pe dir zot mor akoz inn tortire la, atansion, hein, me mo dir, inn mor an prizon, setadir under police custody. Bann la, ena boukou pa'nn gagn konpansasion. Ni Berger Agathe ki'nn gagn 62 kout bal, tou temwin, plin temwin, tandis lapolis pou Kaya, rapel, inn dir Kaya pa'nn mor sou britalite polisier. E pourtan, li'nn gagn 5 milion konpansasion. Donk, mwa, mo fer enn lapel par rapor a labritalite polisier, pou tou sa bann dimoun ki pa'nn kapav vinn temwagne parski zot finn desede. E sa, nou gagn tandans bliye bann mor apre tortir polisier. Bon, pandan lasemenn prosenn, nou pe travay lor enn dosie, lamor de Michael Louise. Donk, mo pou vinn lor la, mo vinn avek bann temwagnaz, dapre enn sertenn lartik ki nou trouve, nou trouve ki Michael Louise, lor lartik la, mete inn tom lor so lamans pios, inn gagn dimal. E ki nou met sa lor enn riks ant bann prizonie. Donk, mo pou vinn montre zot bann video, bann temwagnaz, kouma Michael Louise inn mor, kouma zot inn met li dan selil, kouma li ti dan enn lamor disan. Osi, kouma enn infirmie ti vinn pran li, apre zot ti amene, kan li ti preske ounn fini desede. Donk, tou sa la mo pou vini avek bann temwagnaz, bann dimoun ki ti dan selil akote, kouma nou ti dir, selil 33, pou relev so sekre lor lamor Michael Louise. Mersi boukou, bann kamarad. Mersi. Donk, se tou samdi pou li.